Ya, selamat datang Nyi Matuang. Apa ule? Pak Tara lintas kapau. Motor gitu. Apa jono rene? Bahkan tak lagu nedara una sawali opung dari palunan mamintanyo ayanta apa pun amo banyak ini mana ya ule dan ya bisonyo kamara tinggi lo baik Oyo pungwana dari Palu Mandanganyo ay bisu pagi nena raun nawane mat awak bai baduo sajo akamara makabumu siapai jauane majona jauane majona jauan ay bai raun ay kamu tinggi ma awak raun Abang Benny bagoyang-goyang sambil makan ubi malampo ayu rantau Bali ala pulang dalam modi rantau agaknya Kamaraun kota Palu siapa jonan itu nembak jonan itu lalagi hari Minggu oi pairaun oi jonan itu mah oi jonan minyak batinggalan tadi ala dape oi kain baru mah barang pejia dia sangkuian Kamaraun kebodal panjang siapa jadi miurang nembak jadi miurang nembak raun panjang barisu siang mak sona wak pai raun mak bukit tinggi wak pai baduo awak baduo dada dion de minum racun mak anto deda antani mabuanyo kama pai ke bukit tinggi siapa jonan kini dema onde jonan kini dema ajo udah dodi minumlah kopi kadodi oi ange emak labia gasakale candolo ya bang dodi oh ya gak emak bang kalangan labia banan mudo ay nyanyo sia nyambo ay nan mayo dan itu nyone emak semando ambo emak raka di bao labain tayana pulo ne mak joga di kete lalai kareson warna korangnya jalekan sayang oi cie emak gambalnya awak kasadoyo kamaraun payo kumbua bilo pai bersyak subuhan emak bersyak subuhan ande emak basaling kuah indang aden namua
kamaraun Kapayo kumbua pai cie Eda namuane mak enda namua kain keperolusua. Ya dari Bang Dodi sarto panganton bitulodayan sarumbangan jemaah Baraberi lagu dipapanjang sampaikan ke Gunyajo. Bilulah awak kepeiraun kan koaya. Ari. Josia tarakade Bang Dodi bairaun emang jale kana mana malamko pai nana sakali nanda tatagada ilang sagalonya jalamo kamaraun Sawalundo Josia pai Jonan buto mak jonan buto Wa'akin letup jamilo sibuk mencari dari tadi bini orang memang indah fokusnya semalam kok Usah dikicua badan di nantarang dia Kami karena sekedar berteman saja janyo siang Janyo ambo enyo mantia Iyo calia Nema iyo calia Nema iyo calia biar tak digaduarin naon de punya orang emak biar tak fokus dan di rumah etan saja biar nal di rumah biar nyulupokan anda makan nanti le di buenyo bini urang bini sia bini urang oh biarlah dema oh biarlah dema beko kanai langka dema iko kapalenga dema inyola sadang dalang dema iko ketambah-tambah baraja-raja mak sora manduo tidak denai mandu kuang saban duanyo ditukabana ane terkini mak tibo di rumah langsung pantua saja janyo sia janyo denai pada pijayo lala ajar dialah karumanyo pada pijayo ajar dialah bisa saja sampai pagi baru tema kalau tak pijayo silau karumanyo ayalah panjang ay kamaraun emak sebatang tubuh lagi aku lo oi elo elo ay kandung abatan emak aku salah bandang tedo jadinya kamaraun kasing karat siapa hijau apa anak mangakian bebas cewek Oke, geleng kaginyang sabatang tubuh.